صلوات الله عليك. يا رسول الله جئنا لزيارة قاصدنا منك نرتجي الشفاعة يا رسول الله عند رب العالمين. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، يا رسول الله صلوات الله عليك. شكرا ومرحبا. Apvasa, ngaridjo shukuriwa ni mtukufu wahatru, préfet mzamani wa Itsandra Hamavu Akil Ali, فليتفضل مشكورا. Kwezi watukufu, hata ndjo katekeleza kanisa pvanu, ndjo tsaha riwaye Fatiha yaho wandru walo wawade, haswa tande mze wahatru, dhwamana wahe le shama linu, uko le mfume malilale wetao harushao nono. آمين. Kwezi watukufu, kauli mahudhuria, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tsimisiwa pvanu nitekeleze kalima ya shukuru. Ama hata ndjoka itekeleza, tsinikiwa ni wakala ndraru, ni mwesheleze nizo hata nne. Dandani, maudu ngapvo maulidi yahe le palashio la fundi Dauda, ikao ngayo madayo ngajuka masi. Ya pvili, ngapvo maulidi yadjoka harumwa msiri wa Mirereni, no msiri Ahli Sheikh Abubakar bin Salim ulio Ulaguni, eka maulidi yayo yasharikiana maudu wala asiri. Yapvo taratibu, wandru udjuwe huwandisao ni wadjo kutimiziza. Shedjoka maslaha, eka wandru wali wandisa hula, djartimizi hunu. Wakati iyo ndo ngwadjo helani. Kwezi watukufu, tsimisiwa pvanu nitekeleze kalima ya shukuru. Ikao, kalima ya leo yinu yo tsi hama ndeze kalima kawaida ndrongoo yo tekeleziwazo. Mana si shukuriya owaripara. Sisi leo ngaridjishukuriyao, hapvo rilo na moyo, riwanao ndrongoo hama nda zinu, ikao zisihwa ni wana hatru. Apvenge, kalimatu shukuru ngendeleyao hodjumwa wana, waka sababu riparihane pvanu masiku ya leo yanu, ili dje tukuze mtume wahatru Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini latsa wakati. Kalimatu shukuru yahangu ngamrongozo wana. Hama nde namna ye fundi yahima pvanu yaonesa eza stahiki shababi, hosoni mwa usilamu wahahe, ne maendeleo yahe maesha. Pvala ye wadhu ya leo, be kwarika rongozo asuhanti, sha ila inufariki, be ya fulani. Na tsena tsi nde mabeya piya, sha nde mabeya wasome misomo ya juu, ye inu yambwao université. Masuala yala ngamredjeyoni, mrongozane, mtartibishane, mwone namna hindrini mdjo kabaliya e daula yahanyu ya maudu, ikao ketsu nda madhwamana, itso ndani. Ya alamani kumsamu iwono. E shama shinu shalisiwa ni wandru wa huwani. Ndo washipvaliki handani. Wandru wao kwadjafa ngwaona moho, sha o wakati ena mlolio, kotsu waruhusu wadjuwe warenge fungu oharumwa za hafla zinu, hukaya wendji wahao washtahili harumwa ndrongoo za hazi, wasaya warosha misomo, wao harumwa ye mabara he dunia, wazungusha ilmu. Apvenge pvanyu namna yo wiyo, yo nde namna mdjoka urenga ze dhwamana za kidaula. Esa wao waka pvanu, shama kadjahisa, she shama ngashendeleyao harumwa mpangani, mdjo urenge dhwamana zinu. Na izo kwezi. Ngariwombao Mungu, ze ndrongoo zinu zike dalao yahe midji hatru. Ze ndrongoo zinu zike dalao zaho shababi ngami. Ze ndrongoo zinu zike dalao zahe miyo yahatru, ridjuwe namna hindri ridjoka pvahiro wana hatru, ili wahundre makamu, hama nde namna kalimani yakatekelezwa wahadhwi, yaritrendeya pvanu. Haizo, nyi wandru ikao ndo mahudhuriya pvanu, ngarimwombeyaoni Mwenyezi Mungu adjaaliye ze ngamwadjusodja pvanu, mzihundre mana hazo, na ndo kaya sisi ndo wanashama wa swafu za mwando zahe Nabii wahatru Muhammad swallallahu alayhi wasallam. Na pvweka ngasi wandru wa shama hahe, na pvo ngasi pvadzima zinaye, harumwa ila yambwao Aljannatul Firdaus. Apvenge kwezi, ngarimwombeyaoni miredjeyi mema harumwa makazi yahanyu. Na uomba Mungu ka mwahani, e mfumontsi ya mwiso yaho mwezi, ze saa zinu wizo wizo, hama nde maha yapvira, ngaridjo wonana he sura inu wiyo, zaidi, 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 ne ze barnamaji ngazidjo zidi urekebesheha zaidi, ili eni djodja pvanu yahundre mavuna yahanyu. Kwezi, namkeradhi, risia.